Merhabalar. Bir videoya ya da bir filme film havası kazandıran, bir filmin tam anlamıyla film gibi durmasını sağlayan etkenler üzerine önceki videolarda değinmediğim ve kendi başına bir videoya dahil olmayan diğer öğelerden bahsedip bu konuya tam olarak hakim olmanızı sağlayarak bu video serisine son vereceğiz. Film havasını sağlamada göz ardı edilen faktörlerden biri sestir. Sessiz dönem sona ermesinden günümüze kadar yapılan filmlerin neredeyse tamamında bir film, görüntü ve sesten oluşmakta. Yani ses, izleyiciye sunduğunuz içeriğin yarısını oluşturuyor. %50'yi oluşturan görüntü için bu kadar detay söz konusuyken elbette diğer %50'yi oluşturan sesi de göz ardı edemeyiz. Eğer bir videonun sesi kötüyse bir filmde ya da başka tür bir videoda izleyiciyi ilk rahatsız edecek şeylerden biri ses olacaktır. Ve kötü ses izleyiciyi izlediği içerikten koparacak olan ilk şey olacaktır. Herhangi bir şekilde iyi ses kaydetmenin yolu bir mikrofonun bir ses kaynağına yakın olmasıdır. Eğer bir mikrofon ses kaynağına yakın olursa ses seviyesini post prodüksiyonda arttırmanız gerekmez. Ve bu sayede arka planda kalan gürültü seslerinde seviyesi artmaz. Gürültü düşük ve duyulamaz seviyede gelir. Ancak mikrofon ses kaynağına uzaksa mikrofon ne kadar iyi olursa olsun ses seviyesi düşük kalacaktır. Ve ses seviyesi kayıt sırasında ya da sonrasında arttırılması gerekecektir. Ve daha yüksek olmasını istediğiniz sesler dışındaki gereksiz seslerin de seviyesi artarak rahatsız edici bir ses elde edilecektir. Gürültü sesleri post prodüksiyon sırasında gürültü giderme filtreleriyle bir miktar ortadan kaldırılabilirken bu işlemler sese olumsuz etkiler yapabilir ve asla iyi koşullarda kaydedilmiş bir ses kadar iyi olamazlar. Sinemada ya da kontrollü yapılan herhangi bir çekimde en iyi ses shotgun mikrofonlarla elde edilir. Rüzgarın olduğu dış kayıtlarda shotgun mikrofonların üzerinde çeşitli rüzgar engelleyici çözümler kullanmanız gerekir. Bu tür mikrofonlar bir çekim sırasında bir boom sopasına bağlanır ve diyalog içeren bir sahne gibi ses kaydının yapılacağı ses kaynağına olabildiğince yakın kameranın hemen dışında olacak şekilde uzatılır. Shotgun mikrofonlar sesi doğrultulduğu noktadan en çok aldığı için o sırada kim konuşuyorsa mikrofonun ucu o karakterin ağzına bakacak şekilde çevrilir. Gereken durumlarda birden fazla shotgun mikrofonla kayıt yapılıp ses kurgusu sırasında gereken sesler kullanılabilir. Yaka mikrofonları sinemada zorunda kalınmadıkça tercih edilmez. Ancak bazı durumlarda yaka mikrofonları hayat kurtarıcı olabilir. Örneğin uzak, genel bir planda konuşan karakterlerin bazen sesini kaydetmenin tek yolu yaka mikrofonları olabilir. Uygun durumlarda shotgun mikrofonlar sinemada ve sinematik görselliğe sahip videolarda tercih edilen birinci ses kayıt yöntemidir. Ses, videolarınıza film havası kazandırmakta göz ardı edilmemesi gereken öğelerdendir. Peki bundan önceki videolarda değindiğimiz öğelerin ve sesin olabildiğince doğru ve iyi olduğuna emin olmanıza rağmen hala bir sebepten videolarınızın film gibi gelmediğini düşünüyorsanız sorun ne olabilir diye sorabilirsiniz. Bu noktada geriye hemen hemen iki ana neden kalıyor. Bunların biri prodüksiyon kalitesi, diğeri ise oyunculuk. Bir prodüksiyon kalitesi hikayeniz için gereken yapım harcamalarıdır. Pek çok iyi bilim kurgu filmi için hem büyük ve pahalı setler inşa etmeniz gerekir hem de iyi görsel efektler gerekir. Bir korku, aksiyon veya suç filminde çokça çekim sırasında yapılan özel efekte ihtiyaç duyarsınız. İyi bir tarihsel film için çok sayıda iyi mekana, döneme uygun kostümlere ihtiyaç duyabilirsiniz. Savaş sahneleri için çok sayıda figürana, özel efekte ihtiyaç duyarsınız. Her hikaye için belirli bir minimum prodüksiyon kalitesine ihtiyaç duyulur. Her hikaye farklı bütçelerle çekilebilir. Bazen pahalı yapımlarda dahi eğer bütçe yeterli düzeyde değilse belirli fedakarlıklar yapılabilir. Örneğin bazen savaş sahneleri atlanabilir. Genel dış planlar tercih edilmeyebilir. Görsel efekt gerektiren planlar kesilebilir. Her hikaye için gerekli olmazsa olmaz sahne ve planlara sizin karar vermeniz ve yapacağınız fedakarlıkları sizin seçmeniz gerekir. Her fedakarlığın belirli bir bedeli olacaktır. Yapılan tüm kesintiler sonucunda geriye kalan prodüksiyon kalitesinin hikayeniz için yeterli olup olmayacağı filminizin kalitesini önemli ölçüde belirleyecektir. İyi planlamayla çok küçük bütçelerle çok iddialı filmler çekilebilecekken bazı hikayeler içinde belirli bir minimum masraf söz konusu olacaktır ve bu masraflardan kaçmanın iyi bir yolu yoktur.
Oyunculuksa öte yandan profesyonellik ve yetenek gerektiren bir meslektir ve iyi oyunculuk herkesin yapabildiği bir iş değildir. İyi oyunculuğu kötü oyunculuktan ayırt etmek bir yönetmenin görevlerinden biridir ve hangi oyuncunun hangi seviyesinin hangi karakter için yeterli olacağını bir yönetmen bilmelidir. Bir yönetmen aynı zamanda bir oyuncuyu yönlendirerek hikaye için vizyonunu elde etmeyi amaçlar. Bazen çok küçük ve kısa bir rol için dahi kötü bir oyunculuk sırıtabilirken bazense daha tecrübesiz oyunculuklar belirli rollerde yeterli olabilir. Gerekli olansa bir filmin çekimleri başlamadan ve bir oyuncuyla anlaşmadan önce o oyuncunun sizin için doğru oyuncu olup olmadığına net olarak emin olmanızdır. Bu yüzden bir oyuncunun oynayacağı rol için denemeler son derece önemlidir. Bazen bir oyuncu iyi olsa da her rolü oynayamayabilir. Öte yandan çok iyi oyuncular genellikle farklı türde karakterleri canlandırmakta başarılıdır. Tüm bu film elementlerinde yapacağınız tercihler bir filmin sanatsal tarzını belirleyecek şeydir. Ancak bu elementlerin bazıları ya da pek çoğu olmadan da bir filme film havası verebilirsiniz. Bu işin sırrı ise tüm bu elementleri bir bütün olarak varsayıp bu bütünün bir kısmını koruyarak bir kısmını farklı şekillerde eğip bükmektir. Bunu yapan usta yönetmenler ve film akımları mevcuttur. Örneğin Dogma 95 akımında günümüzün yaygın sinema havasından farklı bir tarz mevcuttur. Fransız yeni dalga akımı da keza böyledir. Ancak bu ve başka akımlara göre yapılmış filmler de film havasına sahiptir. Bunun sebebi ise kuralları yıkmadan önce kurallara ve o kuralların varoluş sebeplerine hakim olarak bu filmleri yapmaktır. Bunun sonrasında hangi kurallara uymayacağınızı ve hangi kuralları değiştireceğinizi seçerek kendi tarzınızı oluşturabilirsiniz. İyi bir hikaye, bir reklam filminde, bir müzik klibinde, bir uzun metraj ya da kısa filmde insana hitap eden her içerikte önemli öğedir. Çünkü hikayeler bize bir anlam sunar. Bir film belki kötü bir hikayeyle de film havasına sahip olabilir. Ancak kötü bir hikaye ne kadar kötü olduğuna göre bir filmin film gibi gelmesine ya da gelmemesine belirli ölçüde etki edebilir. İyi bir hikaye içinde iyi bir senaryo ve iyi bir yönetmenlik başka pek çok şeyle birlikte iyi bir film yapmayı sağlayan şeydir. Film yapmak ortak bir efordur. Tek başına film yapamazsınız. Ödül törenlerinde ödül alan başarılı isimlerin sayısız insana teşekkür etmesi bir film yapma sürecine dahil olduğunuzda anlayabildiğiniz bir durum haline geliyor. Çünkü bir filmin yapımında o kadar zor ve uzun süre boyunca bir amaç için bir araya geliniyor ve o kadar çok insan çalışıyor ki tüm bu eforun küçük bir kısmı dahi aradan çıkarıldığında bir filmi tamamlamak mümkün olmuyor. Bir film yapmanın dünyadaki en zor şeylerden biri olduğu sıkça söylenir. Ancak eğer bir hikayeyi aynı anda hem seyredilebilir hem duyulabilir bir formata dönüştürmek, bir hayali kanlı canlı hale getirmek sizi heyecanlandıran bir şeyse ve kendinizi başka bir iş yaparken hayal edemiyorsanız film yapmak işte o zaman dünyanın en keyifli işlerinden biri olabilir. Ve unutmayın ki insanın sevdiği işi yapması gibisi yoktur. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenip yorum yapıp abone olarak destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.